Dans cette leçon, nous allons apprendre à former le participe passé des verbes réguliers. Pour cela, tu vas avoir besoin du radical du verbe. Si tu ne sais plus comment le former, je te conseille de retourner voir la vidéo sur le sujet. Pour transformer le radical en participe passé, tu vas ajouter « au début. Et à la fin, tu vas ajouter « d » ou « t » si le radical se termine en f, x, k, p, s, t ou ch. Il y a une petite phrase pour retenir après quoi mettre un t. François-Xavier Copé prend son thé chaud. Prenons le verbe wohnen. Son radical est wohn. On ajoute « devant, d à la fin et on a le participe passé. Mais prenons maintenant werken. Le radical est werk. On ajoute « devant, mais attention, regarde. Le radical se termine en k. Donc ici, on doit rajouter t et non d. Attention, on ne met pas de « devant un verbe à particules inséparables, c'est-à-dire les verbes qui commencent par « be »,« ant et ver. Par exemple, versieren. Le radical est versir, on ne met pas de « on ajoute seulement le d. Attention aussi aux verbes dont le radical se termine en f ou s. S'ils sont vrais, ça veut dire qu'ils étaient déjà dans l'infinitif, on ajoute t. Mais s'ils sont faux, c'est-à-dire qu'à la base on avait un z ou un v, on ajoute d. Regarde la différence. Prenons missen. Le radical est miss et le s était déjà dans l'infinitif. Le participe passé est donc gemist avec un t. Mais si on prend reisen, le radical est reis et se termine aussi par s, mais à la base c'était un z. On va considérer que c'est un usurpateur et on doit donc rajouter d. Encore deux petites remarques. Aucun mot en néerlandais ne peut se terminer par une double consonne identique. Donc, si ton participe finit en dd ou tt, tu dois supprimer un des doublons. Ensuite, si le verbe est à particules séparables, le se place entre la particule et le radical. On récapitule. Pour former le participe passé, tu prends le radical. Tu ajoutes au début, sauf devant be, ant, ver. Ensuite, tu ajoutes la terminaison d, sauf après f, x, k, p, s, t, ch. Là, on ajoute t. Mais attention au faux f et au faux s. Si le résultat finit en tt ou dd, on supprime un des doublons. Et si le verbe est à particules séparables, tu places la particule devant le Bravo, tu es maintenant capable de former le participe passé.